Wel, wythnos trist iawn yn hanes Senedd Ewrop a'r Undeb Ewropeaidd a'i hun. Newyddion trist iawn i Pobl Groeg, ond hefyd mae digwyddiadau'r wythnos diwethaf wedi gosod her i'r Undeb Ewropeaidd. Ydyn ni'n mynd i gadw at yr egwyddorion sy'n mor sylfaenol i'r undeb yma. Dwi'n credu bod angen Ewrop y pobloedd yn fwy nag erioed o'r blaen. Wythnos ola y Senedd hefyd cyn yr haf, felly mae wedi bod yn wythnos brysur pan mae pawb yn trio gorffen gwaith yma cyn mis Medi pan ni'n dod nôl a bod y Senedd yn ail gynnull. Ac rhywun wedi bod yma gyda ni wythnos hon, a profiad gwaith wythnos yn y Senedd, Emlyn Hopkins. Emlyn, lle ti'n byw? Ti yn yr ysgol? Beth wyt ti'n astudio? Rwy'n byw yn Frynamman. Rwy'n astudio am fy lefel A, hanes, mathemateg ac Almaeneg, ond y fache rwy'n gwneud un gwleidyddiaeth hefyd. Ond rwy'n gwneud tygau Rwsied hefyd. O, reit. So, Dwi'n hoffi gwleidyddiaeth. Mae gyda ti ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth. hoff iawn o gwleidyddiaeth. Mae'n ddiddorol iawn. A dyna un o'r resymau des i yma. Oedd di'r Senedd fel oedd ti'n disgwyl? Mae'n od, ond rwy'n meddwl bod e'n mynd i fod yn chai, ond mae mor gymaint o bobl yn weithio yma. Filoedd. Ti wedi bod mewn lot o gyfarfodydd yr wythnos hon am Catalonia a beth arall? Yn pwyllgor traddodiad ac addysg gyda chi. Sgyrsiau am annibyniaeth Catalan, Catalonia. Sut bydd hynna'n ymarferol yn economaidd, pethau fel yna. Dwi wedi bod yn cyfarfod IFA ar gwirthion i nhw, trafod sut bydden nhw yn pleidleisio neu sefyll ar stans fel Groeg. A ti wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil ar y referendwm yn Prydain hefyd? Y referendwm Deyrnas Unedig o'r Undeb Ewropeaidd ydy cymaru sut bydd e'n helpu ni, neu beth mae pobl wedi dweud fel David Cameron a busnes i fawr fel idea pethau. Felly, ydy wedi bod yn brofiad gwerthfawr? Fysa ti yn dweud wrth pobl eraill i ddod yma i weld y Senedd? Yn siŵr, yn sicr, actually. Fi gallu, ar ôl bod yma, dwi'n gallu gweld sut mor anatod yw'r Undeb Ewropeaidd mewn gwleidyddiaeth y Deyrnas Unedig. Ond dwi'n gallu gweld sut mae rhaid i Gymru cael fwy o llais mewn, a dyna pam rhaid Cymru yma gael mwy o lais yn o Cymru. Diolch yn fawr am ddod. Mae wedi bod yn dda cael ti yma yr wythnos hon. Diolch.